La institución educativa Jorge Eliezer Gaitán está conformada por 19 sedes rurales y 2 urbanas. Nuestro municipio cuenta con diversidad de fauna, de flora, que muchos de nosotros desconocemos. Por tal motivo nosotros no la cuidamos, la estamos acabando. Se hace necesario que nuestros niños, nuestros jóvenes, conozcan de nuestra fauna para que puedan llevar el mensaje a sus padres de familia, a la población, para que protejan la fauna y la flora de nuestro municipio. Pues bastante importancia dentro de la institución. Es una intención de trabajar pedagogías activas desde los procesos de enseñanza y aprendizaje. Así que nosotros podemos integrar la transversalidad, dado que se pueden trabajar diversas áreas del conocimiento, también se trabajan elementos del contexto. Esta propuesta van encaminadas a la recolección de fotografías de los animales encontrados en todas las veredas de nuestro municipio. Esta tarea bonita la hemos hecho en compañía de nuestros compañeros de las sedes rurales y también aquí en la sede urbana, donde tenemos el bachillerato y la primaria urbana. Nosotros recibimos esas fotografías que han tomado o que hemos tomado en los diferentes lugares y hacemos una pequeña ficha técnica. Estamos incursionando ahora en la georreferenciación. Queremos que estos datos queden un poco más concretos, más específicos. Queremos hacer una carta de navegación para nuestro municipio y los chicos de noveno se están encargando de hacer esa georreferenciación en compañía de algunos chicos de grado séptimo. También desde el área de ciencias naturales, específicamente biología, estamos viendo el tema de taxonomía, entonces los chicos están encantados haciendo y buscando los nombres científicos de la mayoría de estos animalitos que hemos encontrado. En octavo 1 estamos trabajando en una aplicación que se llama OpenStreetMap, que sirve para georreferenciar todo el mapa virtual de Maripí, donde hay cada una de las especies que tenemos en nuestro municipio. Nosotros en grado noveno estamos viendo en el tema con la profesora sobre la taxonomía, la clasificación de los animales. Nosotros hemos clasificado algunos animales que tenemos aquí en nuestro medio ambiente, aquí en Maripí. Bueno, estudiantes, en el día de hoy vamos a realizar una salida a la quebrada que se encuentra en este sector. Pero Leo. Esa foto está en tercera dimensión. Mete la mano y no. ¿Dónde hay hormigas? No hay nada. ¿Qué más animales? Michael, ¿qué animales observaste? Yo observé unas hormigas cargando. Hormigas cargando. Miren que estaban en una ventana llena de color blanco. Nosotros traímos agua y le echamos ahí. Y ahorita sí baja la agua. ¿Qué pasó? Se volvió rosada y después se volvió café. De la fauna nosotros aprendimos de los animales, de cómo se desplazan, de qué se alimentan y de dónde nacen. Se llama David. ¿Y en qué curso estás, Lucero? ¿Y cuál es tu profesora? La profe Julita. ¿A cuál río? ¿Y qué iremos a encontrar allá? ¿Le lograste tomar la foto? Nos vinculamos en el proyecto PRAE a través de la realización del álbum digital de fauna maripense, actividad que desde el área de ciencias naturales vincula también a los niños en el desarrollo de sus competencias de conocer el entorno, de trabajar en equipo, de cuidado del medio ambiente. De verdad que es una actividad bien importante. Los niños se han sorprendido
la variedad de especies que tenemos en nuestro municipio. Realmente los niños han empezado a ser sensibles en el cuidado que debemos tener de nuestra naturaleza y de nuestro entorno. De vista como madre de familia, la propuesta de que los muchachos conozcan acerca de la fauna maripense me parece muy importante, porque con ello despliegan todo su conocimiento acerca de los animales, su taxonomía, las clases, aprenden a amar la fauna, aprenden a amar los animales, a tener respeto y cuidado por ellos, y es importante que nosotros mostremos lo que tenemos en la riqueza en ecosistema de los animales, lo que tenemos en nuestro municipio, y que lo podamos mostrar a otras personas, que se aprenda de manera práctica acerca de toda la riqueza ecosistémica que existe en nuestro municipio. Felicito a los docentes que desarrollan este proyecto porque le enseñan de una manera distinta a los estudiantes el amor por la naturaleza, el amor por los animales, y lo transmiten a toda una comunidad. Como alcalde del municipio de Maripí, Boyacá, en esta querida provincia del occidente de Boyacá, estamos acompañando, apoyando a nuestros jóvenes campesinos, a esos jóvenes que viven en estos paisajes tan hermosos, para que continúen en ese proyecto de apoyar y de conocer la fauna de nuestro municipio, para que se apropien de ella, para que la hagan suya y cada día la conozcan más, esa riqueza tan bonita que tenemos en nuestro municipio y en la provincia del occidente de Boyacá. Por eso la vamos a apropiar y la vamos a hacer parte de nuestro ordenamiento territorial, para que cada día enfoquemos y motivemos el ecoturismo, no solo en el municipio de Maripí, sino en toda la provincia del occidente de Boyacá. Estamos comprometidos con nuestros jóvenes campesinos, estamos comprometidos con nuestra fauna y estamos comprometidos, claro que sí, con toda nuestra comunidad maripeña. Esta es una estrategia de gestión socioambiental que ha desarrollado el Jorge Eliezer Gaitán con el fin de traer la información desde áreas rurales hasta el área urbana. Dicha información o conocimiento puede generar impactos muy positivos. En el caso de la administración municipal, esto podría ser considerado dentro de la actualización del nuevo esquema de ordenamiento territorial, la carta de navegación que utilizará la Secretaría de Planeación para generar sus estrategias, planes, programas y proyectos a aplicar dentro del territorio de Maripí. Sumado a esto, la divulgación de dicha información podría generar atracción en la comunidad regional sobre ecoturismo, un aspecto muy importante que genera desarrollo a los diferentes municipios y que podría generarlo al municipio de Maripí. Finalmente podemos decir que a través de esta práctica los estudiantes adquieren un conocimiento significativo, un aprendizaje significativo que quieren ellos mismos, desean adquirir más conocimiento y lo hacen por voluntad propia. Nosotros los docentes simplemente los acompañamos en este bonito proceso. Chao.